АллахӀан бу хастам. Хазаллин хьоста. Къонахчун хазалла цуьнан духарца а, куц-кепаца яц. Ийман диллинчул тӀаьхьа къонах хазвеш долу уггаре дика куц, иза Делан некъахь шен даьхнех харж еш, сагӀа луш, шен дегӀаца къа а хьоьгуш, массаьрций къинхетаме хилар ду. Ткъа зудчун хазалла эхь хетар ду. Эхье хилар. Хазалла йоцучун хазалла ю иза. АллахӀа и хазалла кхоьллинчу хенахь екъна шен лайшна юккъехь. Къонахчун куц-кеп мел чӀогӀа хаза хиларх, иза бӀаьрмециг пис валахь, шен бен чохь долу зинтигна а цхьаьна ца веза. Комаьршалло адамийн сакхташ дӀахьулдо, амма зудчун дуьнен тӀехь массарел хаза а йолуш эхь хетар кӀеззиг далахь, динехь шена мегаш доцучу нахаца эхь ца хеташ элуш лелаш и ялахь, сийсаз хир ю, лерамца цхьа а дӀа а хьожур вац цуьнга. Варелаш, ларъелаш бакъйолу хазалла.